Martang yang mahitang, dami ni di batana sumurusin saluhut roha, imana mangaramuti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon hatani di batani hita, imana tersurat, di Pesalmen 77 ayat 12, 1 ayat 22. Mertua ma bangso na merdeba tahu Jehovah, bangso na pinilit na laho ainonna. Manatak-natak do Jehovah siya banagijang marnida jolma manusia sudina. Manatak-natak do ibana siyan ujahan ni habang sa dopak sudi pangisi ni tanaon. Ibana do nama jarihon rohana sida sudina, dia toy do sudi pabahin na sidai. Dada kina dia ni parangan pamonakon raja, dada hina tibul ni gugu paluakon nabigu. Pangalesem do nang hudam panupahi, jaladang hina tibul ni gugu na paluakon ibana. Idama say nol do mata ni Jehovah to akan nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asin rohana. Asa di palu atau di nasida siya kamatian, jala di pangolu nasida di halya. Say di halungut rohana mi do Jehovah, ibana do panupahi do lubu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha do kami marhapo sabtu warna na badi do kami. Say pasonggo maasin roham to kami ali Jehovah hobar tu pagkalumuton nami dihon. Ido sahan. Songo topik say nol do mata ni Jehovah tuaka na magkabiari ibana. Donga saha porsiaon adorang so pinahiba-hiba turpukon adong masada balita namar donga poda. Adong masada ama di sada huta alai giok do amat taun. Na lomo rohana dipuji jala adong musye hukut si panggaron ni amat taun. Nong giok na molo dipuji do dipanggar beina hebat na. Ola dido tu imana oleh kuna burjua non. Odo lain na burju. Olo do on mangala sikare tulakuan. Pola marutang ina. Wai turlari do. Ibana rupanya turlau do. Tu parwarong ibakkan olo. Dipangidu dua buku serupani. Jala. Olo mesti akan dongat tubuna. Parakon. Odo. Aparakuna burju ina. Bah. Ala ni burjunyon be bereng mane olo dangal langon nyon jagali manga kita in belas toko matu las manga perong jagal di udauni las warung gue langi mana jagali ala dipuji ya ada ala dipanggar-panggar ingo marupanin junga gabe marutang dohot male-male ma ala sesongoni ma pangalahon maton asal dipuji-puji do dipanggar-panggar male petaho marutang petaho tarsoni ma pangalahon ni amatong. Lalu dia makadonga saha porsiaun orang yang suka sekali dipuji-puji oleh orang lain akan menghadapi cobaan untuk mengandalkan diri. Apalagi halak na mengalui puji-pujian siakan asing. Cobaan untuk mengandalkan diri itu semakin besar. Alak na selomor hana dipuji-puji, dia akan tergoda merasa dirinya hebat, merasa dirinya berkuasa, bahkan merasa dirinya jago. Dan orang yang dinyatakan hebat oleh orang lain akan tergoda untuk mengakui peran serta, bahkan olo di mana gaya makilala ucago sian debata. Ulu pani lompat jenya ulu gaya belas dilompat. Alanido di pesalmenodo nama setakas do berengota dipaingot para pesalmenodo rupani. Sehebat apapun haguguun
ni jolma, kekuasaan raja, kekuasaan apapun, bahkan presiden siapapun, dia tidak akan selamat kalau hanya mengandalkan haguhuna sendiri. Ido na pinengo ni para pesalmen asa unangadok kala na memuji-muji diri, dohot i manaking pahibatu diri, bahkan mengandalkan kekuasaannya. Ani dipaingo para pesalmen do, ala diida jala diida para pesalmen do, bahwa ternyata hampir sudido potensi na adong di bagasan jolmai, adong potensi ingin dipuji-puji, ingin merasa dirinya besar, potensi yang harus kita lihat iman akan babal gahun dirina. Ido ubay nedo nakeng ida mah say nololdo mata ni Jehovah tu akan nama kabiar ibana, akan nama kalumuton asing rohana. Jadi dilehon jala ido nama seminari ditrupuko dia makadongan sahapor siya. Alani dia makadongan na perjulu na nendohon na didok parpesal menodo isi do muali las mirohai ido ma banedok nakengani mertua ma isi do muali hatuani mertua bangso namar debata hujjahu mana tak do jahu di badang jang mardi da col ma sudina mana tak di bana di habangsa di pangisi di tanaon. Jadi kata berbahagia mertua do bangso namar debatahun gimana kani anak nama kaporsyai orang-orang nama ngasahud debata, berbahagialah orang yang mengandalkan nama Tuhan. Nomor 8 di salah satu kebahagiaan, salah satu iman akani hatuaun di bagasan ngunujolma ketika dia iman akani sakabona ibanaro debata. Pemasmur menekankan bahwa kegembiraan yang sejati, kebahagiaan yang sejati hanya berasal dari Tuhan. Ketika kita mempercayai dan mengandalkan Tuhan, maka kita dipenuhi rasa kegembiraan. Ay manatap lo Jehovah. Lapatan na ditatap jala hubungan ni debata doh jolme ima marhite tangyang na doh marhite ima nakengani di hubungan ni patudukon adong hatuan kebahagiaan tidak lagi hanya diukur oleh materi alai didok nakaningani manot nata do Jehovah mernida imanaking bangso nama kabiari ibana jala martua ma bangso nama ba Jehovah haposan. Naba dua hon nang ajaran ni turpukod do hita ima songon nani do ni para pesalmenon dia media makadongan asa halak na di bagasan polong ni roha jala di bagasan ima haporsyaon didok nakaningan ni pemasmur menyoroti pentingnya kepercayaan kepada karakter dan kekudusan Tuhan. Goar ni dibata namanya yang kudus adalah cermin dari sifatnya yang sempurna, yang mencakup kasih, keadilan, dan kebijaksanaan. Nomor 8 media makadungan sada pengalaman ni para pesalmeni di pengalaman na luar biasa di hatahun ibana. Dada hina di parangan parmonak kon raja. Dada hina tibul ni gugu padua kon nabi. Lapatan nahan orang yang berengot tadi siang makarungan nanang dohono ni par pesalmen hanya mengandalkan Tuhan. Tuhan yang berkuasa idana. Asa unang adong jolmai imana kengani adong nama kelalahun alani huasona. Tetapi Tuhanlah yang berkuasa, Tuhan yang menjadi sumber kekuasaan dan sumber pengharapan idunenonat. Kita alani akahalat na porsia beringon nama songo pengalaman ni para pesalmeni di pengalaman ni para pesalmenido taida nakaingani. Bamasay luar biasa dong. Waso ni di bapa mangalehon imanakani haluaon tuakka nama kabiari ibana. Na patuluhod dia makadong asaha porsyaon nanay dohonon ni turpukot tuhita ima diajari duhita asa totong ima menyoroti
kegembaran hati yang dirasakan hidup baina taida di ayat 20 sada 22 ay mga sahon ibana maras niroha dohami marhapo satu warna nabadi dohami saya pasonggo ma asidoham ali Jehovah kubar tu pagkarunguton nami. Jadi halak na mga sahon ibana na kinidok dapotan las niroha. Jadi songon na ni parpesal menidi molo nunga di bagasan rap sakabona do ibana say nadapotan las niroha do ibana. Alani saya udangan saya juju ni dibatadi tu halak na makaporsyai berpegang teguh kepada janji Tuhan. Karena apapun sumber dan kebahagiaan dan sukacita kita, hanya sukacita yang sejati, hanya di dalam Tuhan. Lalu saudara bisa ada pengalaman na arga na pinasahan ni perpesanan ada refleksi di hitam. Supaya kita tidak pernah dipengaruhi apapun dalam menentukan kebahagiaan hidup kita. Alai ditentukan iman akan sian apor syot tado jala siap panadotta tu debatado alanima dia makadonga sahapor syam di juru hita di bagasa turputon di boto debatado nasa sakap ni jolma dang bui abatani dang bui sudah sakap ni debata marhite gugu dot hamalon ni jolma sotung tapi kerupani bui sudah dah buya batat tadaw. Alay nang apalana di igil kita ima asa tapasaha tu debata ay diboto do sakapte. Dan sudah sakap ni debata di portibion ala ni haguguon ni portibion. Manang ala ni kekuatan ni portibion, manang ape namasa di portibion. Sada nama saya kasih do parpesal meni sudido sakap ni jolma diboto debata ikonido tengok. Jadi menarik situ turo ni parpesal menon dan adong sakap saya dapat nasu diboto debata tung isi pehita marhiti dora dia makadong asaha porsyam molo naing diju hita marhiti hatan debata asa tapatulus namar huasul debata patu pakon akka sakap ni tuita ay marhiti sa hatana do kumbar mai imana kayani karena masa di bagasan portibion nang tungulut tapi. Dan ita jaga homei jala taingo mah natotong do senonol mata ni Jehovah tuaka nama kabiari ibana. Na perpuli maria makadongan nanang idota ima hagukuun idebata di akana porsia. Jadi molo kadok senol nolo mata ni Jehovah dia akan nama kebiaribana toho situ tume alanya ala seguru di tangan ni dibata marhuaso do dibata taingot mangabati marhuaso do dibata batu lusun na marhuaso dibata bain ima kobar tuloma doa jadi danga dong nasotar patupa dibata ala seguru di ibana do hidup bener akhirnya ni saya nol do mata ni Jehovah tu akan nama keberiman. Labatan nah di syakama tidak pernah terlepas dakya ditinggal hon debata akka na porsieng. Tengok mak songo pengalaman di parpesalmen. Nol do mata ni Jehovah tu parpesalmen. Mangasahon Jehovah di bana mangalo musuna. Katayong mulo siguliat siap fisik do siap pikiran ni jolma do siya nakanamasa batung sumungkid do monang si Daud si David parpesal menom dan mungkin alay manatap do Jehovah jala di sido berengotak marang mangasakon ibana do jala marhapon sat ibana do saya dipasonggok do tibana ibana kanyanina ni oton manay dia may kemenangan. Jadi tabu situ do mono borhat kita sian ayat 10 lui laho babelgahon turpukon senima hita borha lao patakason asa ilot tarupanak ngani tohodo tutu tangan ni Jehovah saya nol do mata ni Jehovah na keri ibana do diakana makalunguton asli rohana besi doksa si honota tapi ring ma
ido benedo parpesalmeni. Ido benedo ibana di bagasan ibana do di bagasan dewata do. Tanga dong na subui tarpatupa molonunga di bagasan asini rohan debata. Jadi berengota sejarah haluan di bangsa Israel, berengota pengalaman hidup nasida, bah molo tidak siap pengalaman hidup di bangsa Israel. Mamuka siana halua mamuka sian si Abraham satu nang nama dua sian Mesir satu habuangan pekesah pekeraja-raja. Itu semuanya lah menggambarkan yang berengota. Digambarkan di sini mata ni Jehovah saya nolondo tuakan nama kebiarian. Jadi tidak pernah Tuhan tertidur, Tuhan tidak pernah membiarkan mereka dalam penderitaan itu alain. Mereka di mana kali marpangusadean jala makalungutun jala marhapo satu di bata konteksnya di situ dia makalunga sahapor siya. Dati rumah songo parpesalmenon di parpesalmenon di pasah ibana do sudi ngoluna sa guru tu di bata ai di bata do na majagai akan porsi. Amin. Mulia temariho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.